tutup mobil kan. Tapi tidak lucu. Mobil aku kemarin. Terus jembatan. Grogi ya. Jalan, landut. Masa jembatan lu? Kekecian jembatan. Jembatan ini pak? Tak guna jembatan. Sini bang, sini. Paling nggak jatuh kenapa tuh? Apa itu masuk air? Paling nggak aku beli tuh guling gitu kan? Saya nggak tahu ya. Itu kan aku beli kemarin. Jago nanti ada jatuh.